Ытык мааны ийэ, эбэ, хос эбэ, Эбэн Бытантай улууһун Түгэһиир нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа, сэрии сылларын оҕото, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, улуус, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Мария Семеновна Сотрудникова балаҕан ыйын онус күнүгэр 90 сааһын томтойо туолла. Үөрэн, долгуйан туран бу курдук киниэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү киһибит, эн биһигини кыра сааспытыгар тулаайах хаалбыт биэс оҕону, аһыныгас дууһалаах, амарах, күүстээх санаалаах буолаҥҥын, үйэн тухары хара үлэҕэ сылдьаҥҥын, иитэн, үөрэттэрэн, олох киэҥ аартыгар атааран, дьон кэккэтигэр таһаарбыккар муҥура суох истиҥ-иһирэх барҕа махталбытын аныыбыт. Өссө да уһуннук, ыалдьыбакка туттубакка, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Эйиигин өрөгөйдөөх ытык сааскынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, Күүскэ да күүскэ кууһабыт, сырылаччы сыллыыбыт дииллэр Былчааховтар, Устиновтар, Гороховтар, Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ Саккырыыртан, Дьокуускайтан, Тааттаттан, Москубаттан үгүс элбэх сиэннэрэ, хос, хос, хос сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэригэр, амарах эбэлэригэр, күндү балтыгар, эдьиийдээтэр эдьиийдэригэр Евдокия Васильевна Колесоваҕа 75 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн этиллэр иэйиилээх тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Кэрэ мааны киһибит, айыыһытыҥ арчытынан, иэйэхсит хотун иэйиитинэн олох үллэр үөһүгэр үөрэ-көтө, өссө да уһуннук, чэгиэн-чэбдик сырыт. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт, таптыыбыт, ыга кууһабыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар уолаттара Евгений, Сергей, дьиэ кэргэттэрэ, эдьиийэ Мария, быраата Василий уонна Готовцевтар дьиэ кэргэттэрэ. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр учууталларын, уһуйааччыларын, кэллиэгэлэрин Василий Васильевич Илларионовы 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Саха фольклористикатын сайдыытыгар ахсаабат кыһамньыҥ, үүнэр көлүөнэҕэ болҕомтоҥ иһин сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран махтанабыт. Куруук бу курдук сырдыгынан сыдьаайа, дьулуруйар Ньургун Боотур курдук дьулусханнык үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаргар баҕарабыт диэн гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын институтун фольклор уонна литература салаатын үлэһиттэрэ истиҥ тылларын ыыталлар. Истиҥник таптыыр кэргэнин күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин Степанида Степановна Степанованы 75 саан туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн айхаллыыллар, уруйдууллар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн иэйилээх тыллары этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийиитэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Сайын хампан олоро солко күөҕүнэн, Төрөбүт алааспар үөрэ көрсүөҕүм. Саҥа күн тахсарын мэлдьигэдийбин, Доҕорум кэлиэ диэн куруук күүтэбин. Умнума төрөөбүт дойдун кэрэтин, Хатыҥ чаҥын тоҕорумнума. Сайын хампан олур солко күөҕүнэн, Төрөбүт аласпар үөрэ көрсүөҕэ. Оҕо сааһым бииргэ ааспыт олорон, Хатыҥ чаным, хатыҥ барахсан. Оҕо сааһым бииргэ ааспыт олорон, Хатыҥ чаным, хатыҥ барахсан. Күн сирин көрдөрбүт күҥҥэ тэҥнээх күндү дьоннорун, иһирэх ийэлэрин, амарах санаалаах аҕаларын, Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтин олохтоохторо Розалия Саввична уонна Виктор Алексеевич Иннокентьевтары балаҕан ыйын 11 күнүгэр биэһин сыллаах кыһыл көмүс свайбаларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын маннык этэллэр. Эһиги түөрт оҕону төрөтөн, эбии биир кыыһы иитэн, биэс оҕону атахтарыгар туруоран, аймах билэ дьоммутугар күн бүгүҥҥү диэри көмө, өйөбүл буола олороргутуттан үөрэбит уонна астынабыт. Күндүттэн күндү дьоммут, доруобай эрэ буолуҥ, өр сылларга биһигинниин бииргэ үөрэ, көтө олоруҥ диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Ньурбаттан, Дьокуускайтан кыргыттара, күтүөттэрэ, уоллара, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Хаҥалас улууһун Тиит Эбэ нэһилиэгэр олорор күндү төрөппүттэрин, тапталлаах эбэлээх эһэлэрин Любовь Николаевна уонна Алексей Петрович Скрябиннары ыал буолан оҕо төрөтөн сиэн тэнитэн олорбуттара биэһэн сылын бэлиэтиир көмүс мааны күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Таптыыр киэн туттар дьоммутугар күн сирин көрдөрөн, тапталга улаатыннаран, үөрэттэрэн, үлэһит дьон оҥорбуккутугар, сиэннэргитин бүөбэйдээн оҕо саастарын сылаас тапталгытынан угуттаан, киэргэтэн кэлбиккитигэр барыбыт туһугар ис дууһаттан кыһамньыгыт иһин муҥура суох махтанабыт. Эһиги биһиэхэ тапталга, дьиэ кэргэҥҥэ бэриниилээх буолуу, дьоһун үлэһит, чиэһинэй, сэмэн дьон буолуу холобура буолаҕыт. Күндү дьоммутугар Сахабыт сирин алмааһыныы кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Өрүү сүбэ-ама, хахха-дурда буолан өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун, сырдыгын тэҥҥэ үллэстэн дьоллоохтук олоруҥ, күүскэ сыллыыбыт, кууһабыт, дииллэр Покровскайтан, Дьокуускайтан, Владивостоктан, Санкт-Петербургтан сиэннэрэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ. Ытыктыыр күндү аҕаларыгар, эйэҕэс эһэлэригэр, хос эһэлэригэр Василий Афанасьевич Румянцевка 70 сааһын туолбут үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Аҕабыт Василий Афанасьевич биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, үлэһит, үөрэхтээх дьон ыал оҥортоон, бытыгырас 17 сиэннэргэр ас минньигэһин астаан, көрөн-истэн улаатыннартаатыҥ, хос сиэннэр минньигэс сыттара үйэҕин уһаталлар. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин. Олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, сүрэҕин сылааһын, билииҥ сүмэтин, сыраҕын сылбаҕын биһиэхэ биэрбитиҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Күндү киһибит, чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санааҥ барҕара, саргылаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө да өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Дьоллоох буол, биһиги эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт, киэн туттабыт, эйгэ кууһабыт, сыллыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндү күтүөтүн, кэргэнин, аҕаларын элбэх сиэн эһэтин, Алаҕар нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Чыаппаратааҕы хор чилиэнэ, нэһилиэк алгысчыта Михаил Иванович Оконешниковы сэттуон саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллар этэллэр. Киэн туттар, таптыыр киһибитигэр баҕарабыт күн сиригэр баар бары үчүгэйи, дьолу-соргуну диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ, убайа Дьокуускайтан Татьяна Еремеевна, оҕолоро, сиэннэрэ Амматтан, Верхоянскайтан, Уус Алдантан. Сыанаҕа көрсүҥ иккис чороон вокальнай инструментальный ансамбль солистката Саха Республикатын культуратын туйгуна Татьяна Сергучева. Сандара күлэр. Оччоҕо куруска хачаҕа далбарай Ойон тахсан ыллыы сатыыр төттөрү түһэр Сааскыны санаата сылдьар ырыаһахта Далларыйар уйаҥ уулдьар Далбарай чыычаах Далбарай чыычаах, сааскыны санаата сылдьар ырыаһахта, далларыйар уйаҥ уулдьай. Далбарай чыычаах, Күүскэ да күүскэ таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдэрин Горнай Бэрдьигэстээҕин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Галина Петровна Григорьеваны 70 сааһын туолар бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө, үөрүнньэҥ майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин. Олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх, эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Кэрэ мааны киһибитигэр сахал мааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар бары үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө да өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сып-сылаастык сырылаччы сыллыыбыт киллэр ис сүрэхтэн эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, кийиитэ уонна бииргэ төрөөбүттэрэ оҕолорунаан, сиэннэринээн. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин олохтооҕо, олоҕун эрэллээх аргыһын, күндү кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин Тамара Захаровна Кылыярованы 65 саан туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн, олоҕун бэлиэ түгэнинэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эйиэхэ баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьоһун-мааны дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Тулаҥ куруук сырдыы, сылааһынан сыдьаайа турдун. Биһигини үөрэхтээх, үлэһит дьон гыммыккар ахсаабат кыһамньыҥ, билигин да күүс-көмө, өйөбүл буоларгар барҕа махталбытын тириэрдэбит дииллэр бары үтүөнү, эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Аллайыаха улууһун Чокурдаах бөһүөлэгин олохтооҕо, Хаҥалас улууһун Улахан Ааныттан төрүттээх, истиҥник саныыр, таптыыр кэргэнигэр, аҕаларыгар, эһэлэригэр, убайдарыгар, бырааттарыгар, күтүөттэригэр Иван Васильевич Ивановка 65 сааһын томтойо туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн долгуйан туран, сахалыы сайаҕас, эдэрдии эйэҕэс, итии-истиҥ иһирэх алгыс тылларын эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Тулуурдаах, дьулуурдаах үлэһит, мындыр өйдөөх сүбэһит, үтүө-мааны майгылаах буолан, дьон-сэргэ махталын ылаҕын. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, көмөҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт киэн туттар киһибитигэр кыайыы аргыстаах үгүс үөрүүнү, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Алгыспыт үтүөтэ эйиэхэ тиийиэхтин биллэр. Кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ Дьокуускайтан Харитоновтар, Хаҥаластан Ивановтар, Лебедевтар, Старостиннар, Аллайыахаттан Лебедевтар, Егоровтар, Охлопковтар. Таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин Прасковья Полуэктовнаны алтын биэс саан туолбут үтүө-мааны күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр бары үтүөҕэр истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт. Дииллэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан уһун-уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр. Саныыр күндү эдьиийдэрин Александра Спиридоновна Соловьеваны 65-ин туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн долгуйан туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин киниэхэ аныыллар. Эн өрүү биһиэхэ кыһаллан-мүһэллэн, олоххо ирдэбиллээх сыһыаҥҥынан сирдэтинэн, дьон тэҥинэн этэҥҥэ буоларбытыгар баҕаран иитиһэн, үөрэтиһэн кэлбиккэр, хас биирдиибит үөрэх, билии баайданан, үлэһит дьон буолбуппутугар махтанан, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйабыт. Салайар кадрдары бэлэмниир техникуму кыһыл дипломунан бүтэрэн, тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар сыратын анаабыт үлэ бэтэрээнэ, Уһуктуу Уус Алдан айар куттаахтарын түмсүүтүн чилиэнэ, Эмис орто оскуолатын мецената буоларгынан киэн туттабыт. Үлэ-хамнас үөһүгэр буолан бу уустук олоххо бэлэмнээх дьон оҥорсубутуҥ туһата көһүннэ, сөптөөҕө билиннэ. Күндү киһибит, өссө даҕаны күүстээх санааҕын суолдьут сулус оҥостон, күн-дьыл ааһарын, кэм-кэрдии өксүөнүн билиммэккэ, салҕыы да арчылыы, араҥаччылыы, сиэн бырааттаргын, балыстаргын иитиһэ, уһуннук этэҥҥэ олороргор баҕарабыт. Инникитин уйгу быйаҥ, чэгиэн, нус-хас дьоллоох олох тосхойдун диэн алҕыыбыт дииллэр Александра Спиридоновнаҕа эдьиийдэрэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ уонна балтылара. Абый улууһунун киэҥ күөл бөһүөлэгин олохтооҕун, тапталлаах кэргэнин, амарах аҕаларын, күндүтүк саныыр эһэлэрин, убайдарын, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ Иван Петрович Корякины 70 саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн уонна өр сылларга оҕо уһуйааныгар иитээччинэн үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдэрин, саҥастарын Александра Николаевнаны кытта ыал буолан бииргэ олорбуттара 45 сылынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр. Үс оҕону күн сирин көрдөрөн үлэһит дьон оҥортоон бытыгырас сиэннэргитин көрөн улаатынартаатыгыт. Эһиги сылаас тыыҥҥытыгар бигэнэн күн бүгүн биһиги дьоллоохпут, сүрэххит сылааһын, билиигит сүмэтин биһиэхэ биэрбиккитин махтанабыт. Чэгиэн доруобуйаны, уйгулаах олоҕу баҕарабыт. Аймах билэ дьоҥҥут ытыктабыла, билэр дьоҥҥут биһирэбилэ, оҕолоргут, сиэннэргит сылаас тапталлара, махталлара олоххутугар үтүөнү эрэ тосхойдуннар дииллэр эҕэрдэни кытта оҕолоро Александра, Петр, Ньургун дьиэ кэргэттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ Анастасия Петровна, Олег Петрович, Иннокентий Николаевич дьиэ кэргэттэрэ Михаил Николаевич уонна аймах билэ дьонноро. Тыа хаһаайыстыбатыгар салайар кадрдары бэлэмниир техникумҥа бииргэ үөрэммит истиҥник саныыр доҕордорун Уус Алдан Бороҕонугар олорор Александра Спиридоновна Соловьеваны 65 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр, бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы киниэхэ аныыллар. Күндү киһибитигэр баҕарабыт хахсаат тылга хаарыйтарбакка, санаабытыҥ сатанан, туппутуҥ тупсан, толкуйдаабытыҥ тобуллан истин диэн алгыс тылбытын тиэрдэбит. Куруук үөрэ-көтө сырыт, чэгиэн-чэбдик буол диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр. 1983, 1985 сылларга бииргэ устудьуоннаабыт доҕотторо. Күндү үөлээннээхтэрин Саха Республикатын норуотун маастара Татьяна Николаевна Карсанаеваны үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Ытык дьиэ кэргэҥҥэ күүтүүлээх кыыс удьуор утумун ууһатан оҕолоргор күн күбэй ийэ сиэннэргэр далбар хотун буолан сирдээҕин алгын толорон күн бүгүн дьоллооххун кэргэҥҥинээн Афанасийдыын муударай толкуйгутунан холку майгыгытынан дьиҥ доҕордуу сыһыаҥҥытынан биһиэхэ үтүө холобур буолаҕыт. Олоҥхолуу уйгулаах олохтонун диэн алгыс баһын сыалыыллар бииргэ үөрэммиттэрэ. Эйигин аларга көрсөрү сиэттиһэн сэргэстии хамсары эн нарын тарбакын тутары. Тапталлаах ийэлэригэр, эбэлэригэр Жармена Николаевна Корниловаҕа өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун диэн Калининградтан кыыһа Мария, күтүөтэ Валера, сиэннэрэ Джулия уонна Чарина алгыстарын аныыллар. Күн курдук сырдык санаалаах, ый курдук ыраас дууһалаах, ыарахантан толлубат модун күүстээх, күндүттэн күндү киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Сир үрдүгэр баар бары күндүнү, аан дойдуга буолар кэрэни барытын эйиэхэ аныыбыт. Олус күүскэ таптыыбыт, ахтабыт дииллэр Жармена Николаевнаҕа. Орто Халыма Сиэн Күөл нэһилиэгин олохтооҕо Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин Римма Николаевна Бандереваны алтуон сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, таптыыр дьоно. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санаан барҕара, соргулаах санааҥ салалла, ыра санааҥ туола турдун. Эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут, сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбитиҥ иһин махтанабыт диэн иэйиилээх иһирэх тыллары этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, аймахтара. Балаҕан ыйын тохсус күнүгэр бииргэ төрөөбүт балтыларын, тапталлаах эдьиийдэрин Маргарита Кононовна Петрованы 60 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс тыл аламаҕайын аныыллар. Сунтаар улууһун Дьаарханыттан төрүттээх, ааҕар-суоттуур идэлээх, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, үлэтин дириҥник баһылаан, оройуон култууратын уонна ветеринария тэрилтэлэригэр үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Дьокуускай куоракка көһөн кэлэн Дьокуускайдааҕы фтизиатрия институтугар, Хоту чэбдигирдэр профилакторийга, бухгалтерия салааларыгар, банк, касса ахсаанын кытаанах учуокка тутан, үгүс элбэх сыыппара сөп түбэһиитин хонтуруоллаан, тэрилтэ салайааччыларын махталларын ылбыта. Үлэлиир кэлликтиибин сынньалаҥын табатык салайсан, умнуллубат күннэри бэлэхтээн, үлэһиттэр сылаас сыһыаннарыгар угуттанан, олоҕо умсулҕаннаах. Мааны эдьиийбит, бииргэ төрөөбүттэргэр истиҥ болҕомтоҕун сыаналыыбыт. Үгүс элбэх сиэннэрбитин бүөбэйдэһэн, олох суолугар үктэнэллэригэр, тус олохторун тэрийсэргэ ыллыктаах тылыҥ, ылыннарыылаах дьаһалыҥ дьоһун суолталаах. Куруутун күүс-көмө буолар үтүө киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, уоскулаҥ олоҕу. Олоххо көхтөөх буоларгынан киэн туттабыт. Үөрэн-көтөн кэлэр эдьиийбитин долгуйа көрсөн, сонун, кэрэ кэпсээҥҥин, сэҥээрдэр күндү кэһиилэргин тэһиппэккэ кэтэһэбит. Дьоллоох, доруобай буол, баҕа санааҥ туола турдун диэн таптал-махтал иэйиилээх тылларын этэллэр Дьаархантан, Тойбохойтон, Сунтаартан, Уус Алдантан, Дьокуускайтан бииргэ төрөөбүттэрэ, сиэн балыстарын, бырааттарын дьиэ кэргэттэрэ уонна күннэтэ элбиир хос сиэннэрэ. Күн курдук сылаас мичээрдээх, сэмэй майгылаах, күндү тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, кыыһын Надежда Алексеевнаны биэһэн саан туолбут үөрүүлээх, үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт маҕан хаар курдук ыраас дууһаны, олоххо күүстээх тардыһыылаах сүрэҕин сылааһынан барыбытын угуттуур дьоһун-мааны киһибитигэр кытаанах чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баай байылыат уһун дьоллоох олоҕу, үтүмэн үөрүүнү, уостубат тапталы, куруутун сырдыгынан сыдьаайа, ыраас санааҥ ырааһа, баҕа санааҥ бастыҥа үтүөҕэ да түмүстүн диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Депутатскайтан мааны тапталлаах сиэнэ Олеся, кийиитэ Ньургуйаана, уола Вася, Дьокуускайтан ийэтэ Мария Лазаревна, кыыһа Люба, кэргэнэ Иван Васильевич. Тоҕо була.